Tere tulemast Ürgväekoja tarokooli. Alustame väikese arkaaniga. Ja esimeseks mastiks on mõõgad, ehk siis õhu element. Õhk on seotud kõigega, mis on meie ideed, mõtted, sõnad. Kõik, mis on meie peas, meie meelel ja keelel nii-öelda. Ja number üks, ehk siis S, mõõkade mastis, näitab uut ideed, millegi algust, uut energiat siis loovuse või mõtete alal, mis siis number ühena on esindav ka seemet, ehk siis see on nüüd see koht, mis siis võimaldab alustada midagi, mingid uued tuuled siis nii-öelda mõttetegevuse alal. Mõõgad esindavad ka ametialadelt inimesi, kes kirjutavad, kirjanikud näiteks, igasugused statistika ja seadusega seonduvad alad, samamoodi insenerid, kõik, kes teevad siis tööd peamiselt loova mõtlemisega või siis sõnadega, ajakirjanikud ja nii edasi. Ehk siis kõik, mis siis nende alade alla kuulub, kõikide nende tegevuste või siis mõtete osas, siis S alati kujutab siis esimest alget, seemet, ideed, soovitust siis alustada millegi uuega või siis vihjad sellele, et kohe on tulemas midagi uut. Number kaks esindab siis valikuid, mis tuleb siis teha loogilise mõtlemisega, ilma väliseid märke arvestamata. Kaardil oleva isiku silmad on seotud, ta on pimedas, vesi on selja taga, mis tähendab seda, et jah, otsus tuleb teha põhinedes selja taha jäävale nii-öelda kogemusele või tunnetele, aga need ei tohi olla otsustamisel suureks kallutajaks nii-öelda. Toimub see mõtlemine siin pildil öösel, mis tähendab ka seda, et kui te üritate üle mõelda või vaadata neid asju väliselt hinnata, ehk siis väliste märkide järgi, siis see kuu ja öö vihjab siin sellele, et need asjad ei pruugi paista nii, nagu nad tegelikkuses on, et kuulake oma mõistuse häält, lähenege sellele valikule loogikaga ja nii-öelda mõtle tarkusega või siis kogetud ja kogutud tarkusega. Et selline nii-öelda valiku koht on siis see mõõkade kaks. Mõõkade kolm näitab südamevalu, mis on väga suurel osal või suurel määral juba juhtunud. Ehk siis asi, mis siis hingele haiget teeb, need võivad olla teistes sõnad, tõenäoliselt on see seotud suhetega, aga ei pruugi, nüüd ma räägin nagu romantilisest, ehk siis armastussuhtest, see võib ka olla seotud igasuguste inimsuhetega, kus siis kellegi käitumine
on teinud meile südamevalu ja liiga, aga praegu me laseme sellel ise edasi meile liiga teha. Ehk siis need haavad on juba tekitatud. Ei ole näha, et siit verd tilguks. See vihm ja pilved, see masenduse olukord on meie enda otsustada, kui kaua see kestab, kui valusad need haavad on, kui kaua me laseme nendel mõõkadel siin oma südames istuda, on meie enda teha, kas me eemaldame sealt või läheme edasi nii, et nad on osa meist, kasvavad just nagu üheks, see on samamoodi meie enda teha, aga see kaart näitab esiteks südame valu on pigem juba toimunud. Kui ta satub tuleviku positsiooni, siis vihjab ta suuresti sellele, et see südame valu siit tuleb ja selle suuruse siis määrab inimene ise alati. Tasub selle kaardi ilmudes meeles pidada. Väga palju sellest valust me saame nüüd ise endale selle soola peale raputamise enese haletsuse ja oma mõtetega tekitada. Neli. Mõõkade neli on nüüd selline aja tagasivõtmise ja puhkamise koht. Ehk siis praegu ei peaks rabelema, plaanitsema, ülemõtlema. Praegu on see koht, kus võiks aja rahulikult maha võtta, mõelda, puhata ja nii öelda äraootavale seisukohale jääda. Igasuguste tegevuste plaanide vastu võtmisel või siis räägib see lihtsalt sellest, et te olete üle töötanud, üle mõelnud, nüüd võiks just nagu mediteerida ja lasta endal peas neid sõlmi pisut laheneda või lahendada. Ehk siis see kaart vahest ütleb, et aeg annab arutust, praegu ei ole hea aeg rabelemiseks. Tegutsemise aeg on ees ja et võiks nagu rahulikult võtta. Viis. Viie puhul on nüüd see huvitav nüüns, et vahete vahel on mõistlik küsida, kellega me ennast seostame siin kaardil. Kas esimese mehega, kes just nagu paistab võitja olevat, või siin nende kaotajatega, kellest üks nutab. See on väga suur vihje sellele, mis moodi te praegu ennast tunnete või kes on teie käest küsinud küsimuse, kellele te panete kaart ennast tunneb. Et tasub küsida, kuidas tema ennast tunneb, selle järgi on mõistetav, kuidas ta on lahendanud mingi olukorra või kuidas tal on kombeks asju lahendada. Kas ta tunneb ennast ohvrina või on tema pigem see, kes teistele võibolla ülekohtuselt liiga teeb. See kaart räägib siis võitudest ja kaotustest. Siin on ilmselgelt toimunud mõõgavõitlus, kus siis võitjale on jäänud vastaste nii-öelda relvad. Kui me nüüd räägime masti esindajana mõõkadest ideedest, sõnadest, siis siin on toimunud tõenäoliselt sõnavahetus, ideede vahetus, kus siis on taes tahtmata üks pool jäänud kaotajaks. See, mis moodi keegi kaotaja või võitjana käitub, on väga oluline. Minu jaoks see kaart alati räägib selle kohta, et kui sa oled teistest parem, siis võitjana tuleb jääda teiste vastu õiglaseks, mitte neid relvituks teha, nende üle irvitada, vaid tuleb väärikalt osata olla parem, ilma liiga tegemata. Ja kui sulle on liiga tehtud, siis sa peaksid mõtlema, kas see oli õiglane võitlus, kas see, mille sa kaotasid, oli sinu jaoks nii oluline või sa said lihtsalt ego sai haiget, et kus see valu on ja kui palju ma lasen sellel valul nüüd enda sees olla ja teisel inimesel veel pärast endale liiga teha. Või kas ma lähen, üritan veel ära teha või tagasi teha, ehk siis võitmise ja kaotamise oskusest räägib see kaart.
number 6 räägib siis edasiliikumisest. Siin on ilmselgelt olukord, kus liigutakse nii-öelda uude elukohta, uude riiki, uuele saarele. Lainetav ehk siis rasked veed on meie pool, ehk siis siinpool jäävad nagu selja taha ees on sile. Vesi maa juba paistab, aga nende inimkogude kehahoiak on just nagu masendus, muserdus, raskused, mis on siis just nagu millest põgenetakse või millest üritatakse lahti saada. See kaart räägibki, et asjad liiguvad nüüd paremuse poole. Kindlasti on pidanud midagi maha jätma. Need inimesed ilmselgelt põgenevad väga väikese pagasiga. Nad on pidanud midagi maha jätma selleks, et ellu jääda. Millestki on pidanud loobuma, aga edasiminek siiski toimub. Ehk siis siin kohal ei tasu nutta seda, mis mul oli, vaid hinnata seda, et uus algus, mulle on võimaldatud uus algus, kus ma siis saan edasi liikuda. Ja see kaart alati räägib sellest, et mis iganes juhtus, nüüd on see läbi. See, kui palju sa lased ennast sellel mõjutada oma edasist elu on su enda teha, sest edasi liikumine on juba toimunud. Ja nii öelda uus horisont või perspektiiv juba paistab, kui sa tõstaksid pea üles, vaataksid, hindaksid seda, et edasi liikumine toimub. Number 7. Siin kaardil tahan ma nüüd rohkem rääkida detailidest. Neid telke peetakse tihti ekslikult tsirkuse telkideks, mida nad tegelikult ei ole. Need on nii-öelda sõjatelgid, sõjarännaku telgid. Vanal ajal siis, kui sõjaväed olid liikvel või väli nii-öelda manöövritel, siis sellistes telkides siis see ööbimine ja peatumine toimus. Igal sõjaväel oli oma värvi telgid, et eristada ja nii edasi. Siin on siis nüüd näha, et selline peatus on siin hetkel toimumas. Lõkke ümber istub seltskond, ilmselt puhkavad, söövad ja keegi eemaldab nende relvi siit salaja. Sest see hiilimine ja salaja liikumine on väga hästi siin selles pildis edasi antud, just nagu see salakavalus või vargus on esikohal, see salaja hiilimine. Ja kui me nüüd räägime sellest kui mõõkade kaardist, siis see kaart tihti näitab seda, et kas sa ise tahad kelleltki midagi võtta või saada, mis on ebaõiglane või keegi üritab sinult kas ideed või midagi, mida sa oled enda omaks pidanud, üritab sinult ära võtta. Ehk siis ja tuleb ka vaadata seda kaarti selle nurgalt, et me räägime sõja pidamisest, me räägime olukorrast, kus järgmisel päeval tõenäoliselt mingisugused vastaspoolest kohtuvad, võitlevad, keegi saab surma. Võibolla tema ei taha seda võitlust ja eemaldab relvad, et nad ei saaks seda teha. Tuleb võtta seda ka alati võimalusena, et vahest on mõttekas nii-öelda salakavalalt eemaldada tüli nii-öelda alge. Ehk siis või põhjus. Kas või ise endast, et vahest tuleb enda vastu kaval olla, et mitte kaasa minna kellegi provokatsioonidega, ehk siis, et eemaldada need relvad. Et samas kui me võtame, et ta eemaldab need relvad selleks, et nüüd tema poole inimesed võidaksid, kuna vastastel ei ole relvi, väga ebaõiglane, et ebaõiglus ja vargus ja salakavalus on selle kaardi põhilised tähendused üldjuhul, aga tuleb osata ka minna natukene piiridest välja ja näha seda vahest ka enda suhtes, et vahest on mõttekas need nii-öelda võitlusrelvad proovida eemaldada, et vaherahu saavutada. Kaheksa.
Siin on nüüd siis olukord, mida võiks nimetada nurka surutud, kus siis see just nagu näib liiga tegemisena. Keegi on siin kinni seotud, silmad on kinni, mõõgad on just nagu puur tema ümber. Ehk siis ta isegi ei näe seda, aga ta ju teab, et ta on kinni. Tegelikult ta saaks ennast siit lahti. Need nii-öelda sidemed tema ümber ei ole nii tugevasti kinni, on näha, et nad alt on lõdvasti. Sa saaksid ennast siit lahti, aga sa ikkagi seisad siin, sest sa ei julge. Ehk siis see nurka surutuse tunne oma peas, kus sa oma ülemõtlemisega oled ennast ise võib-olla. Sa näed, et sul ei ole väljapääsu, sa ei oska seda lahendada ja siis sa lihtsalt seisad. See on selline kangestunud olukord, kus sa oled ise või keegi oma käitumise või sõnadega on pannud sind tundma, et sul on teed edasi pääsu, ei ole just nagu ei ole. See kaart hästi näitab seda olukorda, seda tunnet, mida me kõik vahest tunneme või oleme tunnud, kus me arvame, et siit ei ole väljapääsu. Et siis, kui te päriselt elus sattute sellisesse olukorda, siis tuletage meelde kas või seda kaarti või võrrelge oma mõne muu olukorraga, mis teil on varem olnud, kus te olete arvanud, et teil ei ole väljapääsu, kuid ometigi te olete siin praegu, te pääsesite sealt välja. Et see kaart alati räägib sellest nurkasurutuse tundmisest, mis on väär arusaam, kust peaks ennast välja tooma, sest mingist piirist alates see on juba enese põhjustatud, keegi ei hoia teda siin kinni. Et see maas siin just nagu kaootiliselt voolav lomp räägib nüüd selle emotsioonide poolelt, mis siin on näha, kuidas need emotsioonid on laiali nagu lomp, ehk siis nad on nagu jalge alla tallatud ja see ongi selline raske koht, kus olla, et mõõkade mast on üldse selles mõttes peetakse raskeks mastiks, aga need ongi need elu õppetunnid. Meie kõige suurem vaenlane on meie ülemõtlemine ja meie nii-öelda sõnad, mida me kasutame kurjasti nii enda kui teiste vastu. Et selles suhtes mõõkade mast on kõige väärtuslikum õppetundide mast. 9. Siin on puhas enese tekitatud valu. Ehk siis asjad, mis meil magada ei lase, mida me ei suuda või ei taha või ei oska lahendada, unustada, millest lahti lasta, ehk siis õudusunenäod, asjad, mis meil ei lase edasi liikuda ja mis tulevad tavaliselt siis, kui me üritame magama jääda või me oleme vaikselt, ehk siis vanad kummitused, asjad, mida me oleme öelnud, kahetsused, enesele või teistele andeks andmise puudumise põhjustatud, ehk siis kõik selline taak, mis ei lase meil rahus olla, on siis see 9. Et olen näinud kirjeldatavat seda mõõkade rida siin kui redelit, et sul on ju ometigi redel, kust välja minna. Jah, see on valus tõenäoliselt seal peal ronida, aga igast olukorrast on väljapääs. Piltlikult on siis selle mõõga redeliga see näidatud. Samas võib võtta seda, kui mõõkasid su peakohal rippumas, mida sa ise tunned, need mõtted, need hirmud, need kõik asjad. Ehk siis kahetsus ja edasi liikumatuse nii-öelda oskamatus, liikumise oskamatus siis, mis on nendest hirmudest ja kõigest tekitatud, mis tuleb kogu aeg tagasi. Ehk siis jälle kõik ülemõtlemine, kõik on sinu enda peas, kõik see negatiivne tuleb osata näha positiivset selles ja võtta asju kui õppetundi selleks, et saaks edasi liikuda. Ja mõõkade 10. Siin on selge sõnum. Esiteks, kas keegi on selja, kuna need mõõgad on selja tagant. Esiteks näitab see selgelt, et mis iganes siin ka oli, see on nüüd läbi,
see nagu nii kindlalt läbi, sest kõik need mõõgad, oleks üks mõõg seljas, võibolla oleks kahtlus, et äkki ta on lihtsalt haavatud. Kuna siin on kõik 10 mõõka on tal seljas, siis see tähendab seda, et ei ole võimalik, et see olukord saab edasi kesta. See kaart on näitab, et on toimunud mingi õudne lõpp. Pime taevas asendub päikese tõusuga, ehk siis seal tuleb valgus, vihjab siis sellele, vesi on rahulik, et kui me vaatame siin mõnda teist mõõkade kaarti, kus on keeruline olukord, siis vesi siin ei ole rahulik. Pilved tormavad taevas tuulega, ehk siis kõik need emotsioonid just nagu siin sajab vihma. Siin ei ole ka vesi otseselt rahulik. On küll vaikne lainetus, aga siin on vesi peegelsile, mis näitab seda, et sa pead nüüd suutma emotsionaalselt rahu säilitada. Siin ongi selle olukorra lõpp. Need mõtted tuleb siia maha jätta, laibad tuleb maha matta ja edasi liikuda. See kaart koos surmakaardiga mingites olukordades võib näidata füüsilist surma. Sõltub küsimusest, sõltub asjaoludest, aga üksinda eraldi või kui ta on ka tulnud välja mingisuguses ladumises ja sattub olema surmakaardiga koos selles samas ringis, ei tähendada surma. See on selgelt ära tuntav. Kui seal on inimene juures, kui seal on surmakaart, kui seal on see kaart, võib see tähendada selle inimese konkreetse elutee lõppu. Aga kui me räägime ideedest, me räägime nii-öelda asjade lõpule viimisest, 10 on lõpp kui selline. Mõõkade mastis ta ei ole ilus lõpp, aga sellegi poolest on lõpp. Et mis iganes idee võibolla oli, siis kui ta sattub näiteks sedasi, siis see idee, mis tuleb, saab kiiresti läbi või pole mõtet seda selles mõttes alustada, see idee ei ole hea, see lõpp saab olema valus või ei tule selline eesmärk, millist on oodatud. Ehk siis kui siin on mõni teine äs, näiteks mündid või siis on samamoodi, ta viitab sellele, et mis iganes algus on just saanud, siis lõppu ta leiab üsna kiiresti, kuna see ei olnud nii hea idee või vajalik või ütleme nii, et pikemas perspektiivis edasi viiv või arendav. Vaatame nüüd ka mõõkade õukonnakaardid, mis siis on paas, rüütel, kuninganna ja kuningas. Õukonnakaartidega nüüd on selline lugu, et neid saab lugeda nii iseloomuomadustena kui ka inimestena. Vanal ajal, siis kui kaardid loodi, oli mõeldud, nii nagu mängukaartidegi puhul, õukonnakaardid alati inimestena, teatud inimese esindajana, siis küsija või sõnaga inimese elus. Tänaseks on mõistetud, et kuna inimeste arhetüübid kattuvad üsnagi ja iseloomu omadused, siis ei pea alati võtma neid kaarte kui konkreetset isiksust, vaid kui isiksuse tüüpi. Isegi kuninganna ei pruugi alati näidata naiste rahvast. Ehk siis me peame natukene suutma nendest raamidest välja vaadata selleks, et sügavamat nii-öelda vastust või paremat vastust saada. Kui just ei ole nii, et te kohe päris alguses, kui te hakkate kaarte õppima, lepite enda jaoks kokku, et teie jaoks tähendab see kaart konkreetselt
seda tüüpi inimest, ehk siis nagu kunagi oli poti poiss, oli tumeda peaga mitte kõige paremate nii-öelda soovide või eesmärkidega noormees, siis me saame võtta seda, et mõõkade kuningas tähendab seaduse inimest, kohtuniku, kes võib olla õiglane, võib olla väga ebaõiglane, ehk siis politseiniku ja nii edasi. See on siis nüüd see nii-öelda standard lahendus sellele. Et samas, et süsteemi laiemalt mõista, peaks arvestama ka nende tähendustega, sest kui te hakkate kaarte laduma, siis te saate aru, kumba ta sellel hetkel tähendab. Aga see ongi, nagu ma juba enne ütlesin, mida teie selle konkreetse kaardi jaoks, mis väärtused olete pannud, mis nimi väärtuse nii-öelda, sellisena, et seda ka tõenäoliselt loete. Et ärge üritage kõike korraga sinna panna alguses ja siis ise ennast segadusse ajada sellega. Väga paljud inimesed alustavad kaardide lugemist üldsegi mitte raamatute ja tavaliste tähenduste abil, vaid lähtuvad täiesti sisetundest, täiesti intuitsioonist ja loevad väga selgelt hästi ja täpselt kaarte. Nii et üritage mõelda väljaspool kasti, mida teie näete konkreetselt selles kujutatud isiksuses. Siin mina nüüd räägin praegu seda teile sellisest nurgast, nagu mina seda näen, aga ka siis nii-öelda standardi. Kui me standardi järgi võtame, siis mõõkade baas on noor tuulepäine mees, kellel on kindlad eesmärgid, aga kes on nii-öelda, ta on küll sihikindel, aga ta ei ole väga funktsionaalne selles mõttes. Tema nii-öelda moodused, kuidas tema sinna asjade poole liigub, on kaootilised. Tal ei ole selge piirilist käitumismudelit nii-öelda. Kui me nüüd räägime iseloomu omadusest, siis see on julgelt olukordadele vastuseismine, samas oskus arvestada nii-öelda seljatagusega, ehk siis et ma lihtsalt ei võitle ilma asjata tuulega enda eest seismine ja arvestades siis nii-öelda, nagu ma ütlesin, seljatagusega, ehk siis sellega, mida ma olen varem õppinud, kogenud, mida ma tean selle teise olukorra või inimese kohta. Ehk siis valmisolek võiks olla nagu ühe sõnaga. See kaart siis võiks kujutada inimesena sellist otsin eestikeelset sõna, vabandust, sellist inimest, kes läheb läbi tule ja vee oma eesmärgi poole. Kui teil on oma elus mõni jäära tähtkuju inimene, siis see energia on väga sarnane sellele, kuidas nad liiguvad oma tahtmise poole arvestamata, kui palju nad võivad teistele sellel teel haiget teha sõnadega oma just, et kuna see pigem ka noorem keskealine mees, siis väga ei arvesta oma tahtmiste saamisel sellega, kuidas teda käitub teistega või milliseid asju ta ütleb. Ehk siis siin on selgelt näha selline vastutuult usimine, kus ma lihtsalt lähen sellepärast, et mul on selline tahtmine ja oma tahtmise läbisurumine ja sellised asjad. Ehk siis nüüd ma juba rääksin sellest iseloomust. Ehk siis ka teinekord võib see kaart näidata sõltuvalt, mis seal ümber on sellest, et jaa, just praegu tulebki minna, see tulebki minna oma ideega peale, muidu sind jäetakse maha, sa ei suudagi seda, aga lihtsalt siis tuleb arvestada sellega, et kellelegi liiga ei tee. Et see on nüüd siis rüütlitest kõige tugevama edasimineva energiaga rüütel võrreldes siis teiste nii-öelda mastide rüütlitega. Kuninganna.
kuninganna naisena on nüüd ebaõiglane pigem ja õel, kes kellele meeldib teisi õpetada, manipulaator. Kõikidest kuningannadest kõige sellisem ebameeldiva või negatiivsem siis naisterahvas, kui me nüüd vaatame seda lihtsalt inimesena. Selline tüüpiline ämm. Võibolla ei ole kõige parem näide, aga just selline, kelle arvamus tema arvates on ainu õige ja kes üritab seda siis teistele just nagu ka peale suruda. Siis tema nägemus elust on ainu õige. Ehk siis selline inimene. Iseloomu omadest sarnased märksõnad. Positiivses võtmes on ta õiglane pigem. Aga sellegi poolest üritab just nagu oma õpetuste järgi panna teisi elama. Ehk siis selline üleskutse siis vahest, kui see kaart välja tuleb, et äkki sa sekkud teiste inimeste ellu liiga palju või on siis keegi, kes sekkub sinu. Ehk siis, et tõmba natuke tagasi, mõtle, kas on sinu asi õpetada ja käsutada, sest kui me nüüd vaatame, et siin on baas on maa peal, siin on maa peal, sest tema on oluliselt kõrgemal. Ta on just nagu mäetipuseks, ta arvab, et ta on nii kõrgel, et ta suudab sealt või oskab siis nii öelda teisi juhtida või tal on nagu õigus seda teha. Ja siis sõnade ja ideid pakkuda, kuidas teised peaksid tegema, et selline natukene üleolev suhtumine on siin. Ja kuninga puhul me räägime nüüd siis puhtast õiglusest, kus siis on saavutatud, kui me räägime õukonna kaartidest, me peame alati vaatama seda, kuidas siis inimene saavutab selle nii-öelda stabiilse täiuslikkuse, mis siis on kuningas. Ehk siis see on see, kus ma haldan oma elementi, ehk siis mulle antud võimu. Kui siin on õpipois, kes alles õpib seda kasutama ja on ebakindel. Siin on selline, kes on juba leidnud selle tee, aga läheb edasi ilma nii-öelda läbimõtlemata. Siin on nüüd nii-öelda selline, kes on saavutanud neile teadmise, aga veel ei oska neid kasutada just nagu õigesti. Siis siin me räägime stabiilsest nii-öelda õpetajast või olukorrast, sa saad minna nõu küsima tema käest, et teada, et ta ei vasta sulle ebaõiglaselt või läbi ise enese spektri, just nagu siin see nõuanne võiks olla ja tulla. Ehk siis kuningad on õukanna kaartides alati need, kes on nagu ideaalne nii-öelda inimese arengu. Kui me nüüd räägime mitte suurest arkaanist, vaid väikesest arkaanist, siis oma nii-öelda karjääri või olukorra kõige kõrgem koht, kuhu jõuda või kõige stabiilsem, kus siis sa oskadki kasutada seda võimu, mis sulle on antud ja teed seda võimalikult optimaalselt. Seda siis kujutab ka siin see mõõkade kuningas, kes haldab temale antud võimu, mis siis on ideed, mõõkade puhul sõnad ja ei kuritarvita neid, on heaks nõuandjaks ja näitab ka seda, et endale tuleb kindlaks jääda oma ideedele, kui see ka tuleb mingis muus olukorras, kus te olete küsinud enda kohta näiteks või ka kui panete teistele kaarte, siis kui ta ei esinda inimest, siis ta esindab seda enesele kindlaks jäämist. Praegu sa ei peaks alla andma, sul on õige idee, aga tee seda õiglaselt, stabiilselt nii-öelda positsioonilt, et ära tõuse siit püsti, ära mine rabelema, ära lange sellele nii-öelda juba olnud tegevusele, vaid kasutagi seda rahu positsiooni jää endale kindlaks ja niimoodi sa saavutad rohkem kui sellega, kui sa üritad sõnaga teha ükskõik mingit nii-öelda lahendust või olukorda nendest variantidest. Ma loodan, et see on aru saadav. Kui on küsimusi, küsige julgelt, vastan hea meelega. Kui vastused viibivad, mitte pahandada, sellepärast, et ma päris kogu aeg ei ela internetis.
ja vastused te kindlasti saate. Ja siin oli siis mõõkade mast. Järgmisena kohtume sauadega. Aitäh, ilusat õppimist ja olge hoitud!